kodi achinyamata mukutenga nawo gawo pandale pamene tikukonzekera chisankho cha pa 16 Septemba? Inu ngati achinyamata ndinu atsogoleri kuyambira lero mpaka mawa. Mukatenga nawo gawo lero mudzathandizira kuti mawa likhale lokoma. Liwu lanu ngati achinyamata ndilofunikira kwambiri. Tiyeni lithandizire kuti tsogolo lathu likhale labwino. Musadikire ena kuti abweretse kusintha. Inuyo ngati achinyamata muli ndi gawo pakubweretsa kusinthaku. Ndale ndi ntchito yokonza dziko labwino kwa aliyense kuphatikizapo achinyamata. Tiyeni tisasiyire ntchito kwa achikulire okhayi. M'bado wanu uli ndi mphamvu yolenga dziko loti aliyense akhale ndi mwayi otukuka. Ndiye osangosiyira ena ayi. Yambanipo lero kutenga nawo gawo. Uthengawu akukupatsirani ndi mabungwe ya Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo lochokera ku European Union ndi Embassy of Iceland. Democracy yokomera aliyense. 2025 ndi Ifeyo.